Hei! Lave Motafoe! Hei, hei! ʻOi lulu ē, lulu ē, lave Motafoe, laku ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, lulu ē, lave Motafoe, laku ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. Hei! Hei! Hua liliu! Hei, oi, oi! ʻOi hua liliu tau hua ē, ko e ʻaho taki moana ē, ko ia vele ngane kalanga ai la kakau na kita, ai la kakau na kita. Tulou mo e fuʻu maka ko Tohuiafutuna, pea pehē ki he Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Molofaha, mo Maliepō, Kauhalaʻuta mo Kauhalalalo, mo e ngaahi haʻa hono kotoa ʻo e ʻOtu Tonga, pea pehē ki Haʻa Sola, pea mo e vūlangi hono kotoa. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, pehē ki he Fale ʻo Tupou. Fakatapu ki he Palēmia ʻo Tonga mo e founga puleʻanga, kau taki lotu ʻo e fonua, pea mo e kupu fekauʻaki ʻoku fakafakatapua. Ko e tapu ē kuo fakaʻatā, pea kuo lava hono fakatoputapui ʻetau polokalama Loʻau mo e Tangikē Fakakaukau ʻo e ʻIkonōmika Fakafonua, pea pehē ki he Lepa ʻo Angahā. Fiefia maʻu pē motuʻa ni ke fakafeʻiloaki atu ʻa e pule ʻo e kau Loʻau ʻi Tonga ni, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pouvalu, tangata foki eni mei Haʻa Havea, pea ʻoku mau ʻi heni foki pea mo e tokoni pule, Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma, ko e toe tangata pē mo eni mei Haʻa Havea. Pea kimuʻa ʻetau kamata, ongo tangata, fie fakamanatu pē ki he fonua ʻetau kaveinga lahi mahuʻinga ʻoku tau toutou talanoa ai heʻetau polokalama, fekauʻaki mo hotau ʻuhinga, mo hotau founga, faʻunga, pea mo hotau ʻulungaanga. ʻEne tukuʻau mai mei ono ʻaho kilukilua ki ono pō mo ono haʻo, ʻi heʻene liliu vave mo ʻene liliu mālie, māmālie. Kae kehe, ko ʻetau tau aʻu mai eni ki he efiafi ni, ongo tangata, pea ko e polokalama makehe ʻa e Loʻau he efiafi ni. Ko e polokalama ko eni ko e fakaʻapaʻapa ki he tangata ka ko e fānau tama pē ʻa e fonua, ko Jonah Lomu. He ʻikai ke u toe fakalōloa, ko e meʻa pē houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, ʻa e tūkunga fakakaukau ʻo e pōtalanoa te tau fai he efiafi ni. Ko ia he ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻe Palōfesa, ka ke kamata mai muʻa haʻo talatalanoa mo haʻo fakamatala ʻa e mahuʻinga mo e ʻuhinga lahi ʻoku tau fai ai e polokalama ko eni ki he tangata ko eni ko Jonah Lomu he efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito Lehāpoto, pea pehē kia Tupou-mo-Lotuma, mālō e kei puke mo e kei toʻo e fatongia mamafa ko eni ki he fonua. Ko e polokalama makehe eni hangē ko e fakalea maʻa e toʻa ko ia ko Jonah Lomu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ʻoku mau fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi laine tupuʻa, ngaahi laine ʻeiki, ngaahi laine lotu, ngaahi laine ako, ngaahi laine taukei ʻo e fonua, taku naʻa pehē kuo mau hiki pē ha tokotaha he fonua. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga e polokalama ni, ko ha fakaʻapaʻapa pē ʻa e Loʻau mo e tuʻunga mātuʻa ni. He ʻoku ʻi ai e ʻuhinga naʻe Jonah Lomu ai e tokotaha ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga naʻe tumutumu ai ʻi he kolope. He ʻoku foki kātoa mai pē ia ʻi heʻemau tui ki Tonga ni. Moʻoni pē ngaahi meʻa naʻa ne tupu mo ia, mo e hā fua e ngaahi meʻa he fonua ko Aotearoa naʻa ne ʻi ai. Ka ʻoku mau feinga ʻi he ngaahi uike ko eni kuo tau situʻa mei ai ke mau nofo fakaikiiki hifo ʻo siofi mo vakaiʻi lelei ʻa e tukuʻau mai ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻa e tokotaha ni. Ko e mahuʻinga ʻa e tokotaha ni, He ko e fuofua tangata ʻakapulu ia ʻi māmani, naʻa ne hanga ʻo luluʻi ʻa e tapa kotoa pē ʻo e kolope ʻi he lēvolo kehekehe. Mei he toʻutupu ki he lēvolo ʻo fai ai ʻo aʻu ki he kau taki ʻo e ngaahi fonua, ki he kau multi-billionaire ʻo māmani, naʻe hanga ʻe Jonah Lomu ʻo ueʻi ʻa kinautolu. Pea ko e faʻahinga ngāue ia ʻoku mau ui, naʻa ku lave ki ai he ngaahi polokalama kehe, ko e faʻahinga ngāue fakakalāsika. Ko e faʻahinga ngāue ʻoku lelei mo maʻongoʻonga, pea ʻe tolonga ia. ʻOku ʻikai toe mate e faʻahinga ngāue ko ia ʻi he hisitōlia ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. Pea ʻoku ui ia he malaʻe ako, ko e ngāue fakakalāsika. Ko e fanga fuʻu ngāue lalahi pehē ia he hisitōlia ʻe ʻikai pē toe mate ia. Pea ʻoku mau fakaʻapaʻapa, pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga te mau feinga ke mau talanoa ki ai. Ka ko eni e tangata Tonga, naʻe toki lava ai e ʻakapulu mo e sipoti ʻi māmani ʻo mahiki ki ha faʻahinga lēvolo naʻe pehē ʻe he kau tangata lahi ʻo māmani, naʻe ʻikai ke mei mahiki ki ai ʻo aʻu ki he multi-billionaire ko ia, tangata ko Rupert Murdoch. ʻUhinga ia naʻe hopo ai e tangata ko eni ki he malaʻe sipoti, ko hono ueʻi ʻe Jonah Lomu. Naʻe fakaʻekeʻeke ʻe ha tangata he BBC he letiō ʻi Pilitānia ʻi he feʻauhi ko eni World Cup naʻe toki ʻosi tauʻi e ipu ʻa e ʻIunioni ʻa Māmani. Naʻe fai ʻe he tangata ko eni e fakamatala, pea ʻoku ou fiemaʻu Lehāpoto ke u fakaʻosi ʻaki kae tuku atu kia Tupou-mo-Lotuma. ʻE fai ʻe he tangata ko eni e fakamatala naʻa ku fanongo tonu ki ai naʻa ne pehē, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke toe kumi ke ʻilo ange ki ai ʻe māmani. Pea ne fakatātā ʻaki ʻa e kiʻi fonua ko eni ko Tonga. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku talanoa ko ʻeku feinga ke u hanga pē ʻo vikia mo taukaveʻi kitautolu ko e ʻuhinga ko e Tonga. Ko ʻeku ʻuhinga ʻi he fakamatala ʻa e tangata ko eni naʻa ne pehē, ko e timi kotoa pē ʻa māmani ʻi he tau ko eni ipu ʻa māmani ʻa e toki ʻosi, meimei ʻi ai e toko ua ai pe toe tokolahi ange mei he kiʻi fonua ko eni. ʻOku fifili e tangata ko eni he BBC, ko e hā e meʻa he kiʻi fonua ko eni ʻoku ne fanauʻi mai ai ʻa e kau vaʻinga ko eni. Ko hotau tokolahi ʻoku tau 1 kilu tupu, tau 2 kilu tupu ʻi muli, 1 kilu tupu ʻa Tonga ni. Ko e anga ko ē tuʻu ʻa māmani, ʻoku lau ʻa e toko 1 miliona ki he 2 miliona kae toki lava ke mapuna mai mei ai ha foʻi Kalofiama. Ko e anga ia ko ē faka-ratio statistic ko ē ʻa māmani. ʻOku ʻikai ke tau ofiofi ki ai. Pea ʻoku fai leva e fifili ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e tangata ko eni. Ko e hā ʻa e hisitōlia, ko e hā e faʻahinga meʻa he kiʻi fonua siʻisiʻi ko eni naʻa nau fai he kuohili, ka ʻoku ne fanauʻi mai ha kakai ʻiloa ʻo ʻikai ʻi he malaʻe vaʻinga pē. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi malaʻe kehekehe. Kuo ʻosi fanāfotu e kau tangata mo e kau fefine, houʻeiki fefine Tonga ʻi he taupotu taha. ʻOku ʻi ai e ngaahi malaʻe ako, ʻoku tau ʻosi kau tautolu ʻi he lau fakamāmani lahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi malaʻe ki he hā, ʻoku tau ʻosi kau ʻi he lau fakamāmani lahi. Ko hono tufaki e lotu, ʻoku tau ʻosi kau ʻi he lau fakamāmani lahi. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa he fonua, mo hono ʻātakai, mo hotau toto mo e taʻataʻa, ʻoku malava ai he kiʻi kakai tokosiʻi ko eni ʻi he tuʻu laulau miliona, lau piliona ʻa māmani, fanauʻi mai ʻa Jonah Lomu, fakaʻapaʻapa ki heʻene ongo mātuʻa, fakaʻapaʻapa ki he fāmili. Fanauʻi mai ʻa Jonah Lomu ia, neongo naʻe tupu ʻi Tonga ni pea tupu ʻi Nuʻusila. ʻOku teʻeki ke sio pe mātā ʻe māmani ia ha tangata vaʻinga pehē ʻi he hisitōlia ʻakapulu talu mei Pilitānia. ʻA ia te u kiʻi tuku atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Pouvalu, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻe Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ou ʻilo ko Tupou-mo-Lotuma. Ko e fakalanga talanoa ʻoku hoko, laveʻi pē motuʻa ni pea ʻoku ou tui lahi pē ʻoku meaʻi pē houʻeiki mo e kakai e fonua. ʻOku kāpui e ngaahi ongoongo ko eni ʻo māmani, ʻo kau kia Jonah Lomu he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa Tupou-mo-Lotuma, ka ke fakafokifoki mai muʻa ki he anga e ʻa e teu tangata naʻe fai atu mei Tonga ni, tau pehē pē ko e teu tangata ʻa e haʻa. Ke hokohoko atu pē ʻo hokohoko lelei pē mei he kamata ko ē kuo fakahoko ʻe Palōfesa. Mālō. ʻI ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he kāinga pea mo e tala e fonua kau talanoa atu muʻa ʻo tānaki atu ki he talanoa ʻa Pouvalu. Ko e teu tangata ʻa e haʻa, ko e anga foki ia ʻo e fakafōtunga ʻoku ou hanga ʻo fakakau atu ki he talanoa. Haʻa foki hangē ko e anga maheni e fonua ke mau fakatalanoa atu, ko e faʻunga muʻaki ia, pea naʻe tofa mai e fakakaukau ko eni mei he kau Sinaʻe. Ko e kau Sinaʻe foki ʻoku toka mei ai he fonua, naʻe muimui mai e haʻa ʻo hā mai, neongo naʻe muʻa ʻi he haʻa ʻotua muʻa, mau fakatalanoa mau atu pē. Ka ʻoku ʻi ai foki e kiʻi fakafōtunga ʻoku ou kau atu ke ne hanga ʻo fakafua atu e tangata maʻongoʻonga ko eni ʻoku fai ki ai e fakatalanoa. Ko e haʻa ʻo e Sinaʻe foki, pe te u pehē pē ko e Sinaʻe, kau Sinaʻe, ʻoku anga maheni e tala e fonua, ʻoku kau ai ʻa Lomu. Ko Lomu foki ʻoku anga maheni pē, pea ʻoku toe tānaki atu ki ai mo e ngaahi haʻa kehe ʻo e fonua, ko Tamale, mo e ngaahi fakakaukau kimuʻa, kau Sinaʻe kimuʻa, kau Sinaʻe kimui, kau Sinaʻe ʻeiki. Ka u hifo muʻa ki he talanoa ko ia ʻa Lomu ʻeiki mo Lomu tufunga. Ko e ʻuhinga he naʻe hā kinaua ʻi Mangia ʻi Vavaʻu, pea mo Lomu tufunga ʻi Tofoa, ʻi Tongatapu. ʻOku pehē foki he fakatalanoa ʻe Tukufakaholo ʻo e talanoa ʻo e tala ʻo Lomu, ʻoku fie fakakau atu foki ia ki heʻetau huluhulu ʻo ʻene fekauʻaki mo e haʻa. Ko e Tuʻi Tonga ko ia hono 35, ko Tuʻipulotu Langituateau. Naʻe pehē foki ko hono mokopuna ko Maʻulupe Kotofa. Ko e taimi eni ʻoku fakafuofua ki he 1784, he anga ʻetau lau taʻu ko ē mei he ʻaho ʻEitu. Ko e fakakaukau foki ko eni ʻoku ou hanga ʻo huluhulu atu, ke tau ʻomai e foʻi fakalea ʻoku ou tui ʻe hā pē ia pea lava pē ke tau aofangatuku ʻaki ʻo pehē, ko e tangata ko eni ko Siona Lomu, ʻa ē ʻoku fai ki ai e fakatalanoa kuo ne ui mei taimi ki ʻitāniti. Ko e taʻu eni ʻe 1000 hono poloʻi. Pea kapau te tau fakafua foki ʻo ʻeke hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu, tau pehē ko e ngaahi fonua ʻakapulu ʻo māmani ʻoku ʻi he fika ko e 3 piliona. Tau hanga ʻo fakafuofua ke hanga ʻo tau fakaʻavalisi. ʻOku ʻikai maʻu ai ha tangata pehē. Ko ʻetau huluhulu leva ki he motuʻa ni ko e foʻi fakamatala ʻoku pehē. Ko e tangata eni ia naʻe tā hono uho mei manava ʻi he lauʻitaʻu, hangē ko e fakalea ʻoku fai maʻu pē ʻetau polokalama, lauʻitaʻu kilukilua. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha ofo ai, neongo ʻoku ofo ʻa māmani, ka ʻoku ta tui ko hota motu, mo ta talanoa ko hota puleʻanga hau, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau eni ʻoku foʻou. Foʻou pē ki māmani ka ko e kau tangata eni ia naʻe toutou hā mai pē hotau tala talu mei onoʻaho. Ko ia ʻoku ou tānaki atu pē ki he fakakaukau ko ia, ʻoku ou tui ko e mana ia, hangē ʻoku fai maʻu pē ʻetau talanoa ki ai. ʻIloa hota motu ni ʻi tahi moana, ko ʻene ngaahi mana. Ko e taha eni hota foha teuaki tangata ko e mana ki he fonua, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ta toe ui pē ia ko e tāpuaki ʻoku ne hanga ʻo tofa hifo hota hala, ʻo ne ʻave hota motu, ʻikai ko hota motu pē ka ko tahi moana, pea ʻoku ʻikai ko tahi moana pē ka ʻoku ne ʻoange ʻamanakiʻanga ki he fuʻu kakai lahi toko piliona ʻi he māmani ko eni, Lehaapoto. Fakafoki atu kia Pouvalu kae toki hoko atu ki ai. Mālō ʻaupito Holosini, ʻe Palōfesa. Naʻe foʻi fakalangataʻa ʻanenai ki he tuku fakaholo mai hotau toto, pea mo taʻataʻa houʻeiki. Pea ʻoku ou tui lahi ʻoku mahuʻinga ia ke toe hokohoko atu pē he fakatalanoa ko eni fai ʻe Tupou-mo-Lotuma. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho ni foki ʻoku ʻiloa ko e DNA. Pea ʻikai ke ngata he hoʻo kamata mai ʻetau polokalama ki he ʻiloa ʻa Tonga ni pea mo hono fehuʻia mei māmani lahi, ʻe ki hotau kiʻi fonua. ʻE ʻikai ke toe fakalōloa ʻe Palōfesa ka ke tātānaki pē he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pea ʻoku ou tui lahi ko ʻetau fakaʻapaʻapa eni ʻoku hanga ʻe Siona Lomu ʻo ʻave kitautolu ʻo tuku ki he tumutumu ʻo māmani, pea ʻoku fakamāfana. Ka ke, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe te u fiefia, pe te u mamahi. Ka ʻoku mahuʻinga ke ke toe tātānaki mai pē Tupou-mo-Lotuma. ʻE Pouvalu, kātaki. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ha tangata pe ko ha fefine ki he faʻahinga tuʻunga ngāue pehē ni, pea ʻoku ʻikai ke tau toe ui ia ʻe tautolu ko e tangata mo e fefine mei he faʻahinga fē, pe ko e kāinga fē. Ka ʻoku tau foki ki he haʻa, hangē ko e fakamatala ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ko hono fakalea ʻoku pehē, ko e tangata, pe ko e fefine ʻa e ngaahi haʻa. Pe, ko hono fakalea ʻe taha, ko e tangata mo e fefine ʻa e fonua. ʻA ia, ko e fakakaukau ʻoku ʻasi mai, naʻe huluʻi mai ʻe Tupou-mo-Lotuma ʻe Lehaapoto. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻa e aʻu ʻa e tangata ko eni ki he tuʻunga ko ia. Pea hangē ko ʻene fakalea, naʻe poloʻi mo faʻufaʻu mai, mo fatu mai ʻi he toʻu tangata ʻe fiha. Pea ʻoku ou fie ʻomi ʻa e talanoa ke u talanoa he toto pe ko e taʻataʻa, fai pē ʻa e taku ki ai, pe ʻoku ui ia he ʻaho ni ko e fakanounou fakasaienisi ko e DNA ki he faʻahinga ʻēsiti, fakakaukau ʻo e ʻēsiti ʻi he kupu mahuʻinga ʻi hotau ngaahi sino, ʻoku faʻu ʻaki ʻa e fanga kiʻi ngaʻasi ko eni pe ʻoku ʻiloa ko e selo ʻoku ʻi loto ai ʻa e, tau pehē ko e faʻahinga ʻi loto, ʻi hotau kili, hangē ko e fakatapu, ko hotau kakano, ko hotau hui, pea mo e ngaahi ngako ʻi hotau sino, ʻoku fakafaʻahinga ai ʻa e DNA pe ko e ngaahi ngaʻasi ko eni, pe ko e ngaahi lihaʻi meʻa, pe ko e ngaahi meʻa, tau pehē ko e ngaahi lihaʻi meʻa ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi fakamatala ʻi he toʻu tangata ʻe fiha ʻi loto ʻia tautolu. Pea ko e ngaahi lihaʻi meʻa ʻa e DNA ʻoku ne fai hono fakatupu hotau sino, maʻu pē, maʻu pē ʻenau ngāue ke fetongi e lavea, ke fetongi e ʻalu ki motuʻa, hifo e kili ʻo fetongi, ko ʻenau fatongia mahuʻinga ʻe taha. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko ē ke tau talanoa toto pe taʻataʻa kia Jonah Lomu, ʻoku tau foki leva talanoa ki he ngaahi ngāue maʻongoʻonga naʻe hoko ʻi heʻene moʻui pea mo hono laine ʻo tau foki ai ki mui, ʻe Lehaapoto. Naʻe tō folofola ʻa e Tama Tuʻi ko Tupou Fā, pea ʻoku ou tui ʻoku moʻoni, ka ʻoku ou fie lave ki ai. Naʻa ne pehē, folofola e tama naʻa ne pehē, ka ai ha tangata mo ha fefine he fonua ni te ne fai ha ngāue ʻiloa ʻi he fonua pe ʻi māmani, pea ʻoku ʻi ai ʻeku fekauʻaki fakatoto mo e tangata pe ko e fefine ko ia. ʻA ia ʻo foki leva ai ki heʻeku talanoa kimuʻa, ʻoku hala e pehē ʻoku tokolahi e kau tuʻa he fonua ni ʻi he houʻeiki. Ko e lau totonu ʻoku pehē, ʻoku tokolahi ʻa e houʻeiki mo e haʻa tuʻi he fonua ni ʻi he kau tuʻa, pe kakai naʻe ō mai mei tuʻa. ʻA ia ko ʻeku fakalea ki ai, ko e peseti ʻe 70 ki he 80 ʻo e kakai ʻi he lolotonga ni, ko e hako ʻo e houʻeiki mo e haʻa tuʻi. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki heʻeku lea pē. Naʻe tō folofola ʻa Tupounima ʻi Haʻapai, ʻi hono taumafa kava ai ʻi hono fakanofo. Naʻa ne folofola e tama pehē ki he kakai ʻo Haʻapai. Ko e kakai kotoa pē ʻoku ʻi ai homou fekauʻaki fakaetoto pe fakaetaʻataʻa pea mo e haʻa tuʻi mo e houʻeiki. ʻA ia, kau toe fakafoki ki he tō folofola ʻa Tupou Fā. Ka ai ha tangata pe ko ha fefine ʻoku ne fai ha ngāue ʻiloa he fonua ni, ʻoku ʻi ai ʻeku fehokotaki pe fepikitaki fakaetoto. He ko e ʻuhinga ko ē e tama tuʻi, Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻe tuʻu hake ʻo fai ha ngāue fakamanavahē he fonua pe fakamāmani, taʻe ʻi ai haʻane fekauʻaki fakaetoto pe fakaʻataʻatā mo e Haʻa Tuʻi mo e houʻeiki, he ko ʻenau tupu mai mei ai. Ko Jonah Lomu, hangē ko e meʻa kuo talanoa ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ko ʻene tupu mai ʻana ʻa Jonah Lomu mei he ngaahi laine tuʻi, ngaahi laine houʻeiki lalahi. Ko e kau Sinaʻe, ʻoku ʻuhinga e kau Sinaʻe, ka moutolu fānau, kapau ʻoku teʻeki ke mou ʻiloʻi. ʻOku ʻuhinga ia ko e fanga fototehina ia ʻo e Tuʻi Tonga, ko e laine motuʻa ia. Naʻa nau fehuhu ki he Tamahā, pe ko e Tuʻi Tonga Fefine, naʻe ui nautolu ko e kau Sinaʻe. ʻA ia ko e fuofua Lomu ko e Sinaʻe. Naʻe tupu kātoa mai mei he kau Lomu ko eni, Mangia, Kolomotuʻa, Tofoa mo Fefua. Nau tupu kātoa pē mei he Lomu pē ko ia. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ia, ʻa e mahino mai ʻa e fakakaukau. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai he laine ko eni mo e hako ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku fakamāʻopoʻopo ia, ʻo puʻaki mai ia ʻi he ngāue ko ē naʻe fai he tangata ko eni. Pea ʻoku ou manatu ai Lehaapoto ki he lea ʻa e kau Kalisi, ko e mo ʻetau lea pehē ʻi Tonga ni, ʻa ia ʻoku pehē ni: ʻOku mahuʻinga ange ke ke fai ha ngāue maʻongoʻonga kae ke moʻui nounou, ʻi haʻo moʻui lōloa kae ʻikai ke ke fai ʻe koe ha ngāue maʻongoʻonga. Ko e tangata ko eni, kei siʻi ʻa e mole ʻene moʻui, ngāue lahi naʻa ne fai heʻene kei ʻakapulu ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. ʻA ia, ʻoku ʻomai ai e lēsoni ko ē ke tau ako. Mahuʻinga ke tau feinga, fakamoʻui mai e ngaahi DNA ke tau fai ha ngāue ʻaonga ki he fonua, ʻi haʻatau moʻui lōloa, kae ʻikai pē ke tau fai ʻetautolu ha meʻa. Kae kehe, fakafoki atu Lehaapoto. Mālō ʻaupito Pouvalu, Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui lahi ko e kiʻi tau tā ʻi vā. Ke lava pē tau kiʻi taki miniti ʻe taha. ʻIkai ke toe fakalōloa. ʻOku mahino ʻaupito hoʻomou talanoa ki he fonua. Ka ʻoku tau pehē ʻe toe ʻi ai nai ha Jonah Lomu ʻi he kahaʻu. Ke ke tātānaki mai pē Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, mālō Lehaapoto. Ka ʻoku ou tui ko e tali nounou ko e fehuʻi, ʻio. He ko hono fonua eni, ko hono tupuʻanga eni. ʻOku tau tui ʻoku lahi e kau Jonah Lomu ʻi he fonua ni. Ko e meʻa ia kitaua ʻoku fakatalanoa atu ai ʻe Loʻau, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafōtunga tokanga ki he tamasiʻi ʻoku fakaʻumiʻumi noa atu ʻi ha potu lala ʻi he fonua ni. Ka ʻoku ne ʻilo, ko e fakakaukau ia ʻo e haʻa ʻoku mau fakatuku atu maʻu pē, ke tau hanga manatuʻi, ko e mana ko ia ke ne hanga fanauʻi mai ha kiʻi mana ia. Ke hoko ia ko e polepoleʻanga e fonua, mo e ʻamanakiʻanga e fonua. Ka ʻoku ou tui ko e taha e kiʻi fakakaukau te u tānaki atu, ko e toʻutangata tolu kotoa pē ʻoku muimui lahi ʻa Loʻau pea mo e ngāue lahi ʻoku mau fakahoko, ʻoku hā ka tonu ia, ne toe fanauʻi mai ʻa e tangata pea mo e fefine ʻoku makehe hono faʻunga. Naʻa muimui ʻa e motuʻa ni ʻo tānaki atu e tala ko ia ʻo Lomu, hangē ko e fakatalanoa kia Pouvalu, ʻene hā ʻi ʻAta, ʻene hā ʻi Tongotea, pea ʻene hā ʻi he kelekele ko ia ʻo Kolomotuʻa naʻe nofoʻia he tangata ko eni ko Viliami Lomu, ko hono mokopuna tolu eni he tangata ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ka ko e tonu ia e faʻunga ʻo e fonua, he naʻe tā hono uho mei manava. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga hangē ko e fakatalanoa ʻoku mau fai, ko ʻetau polepole ai. Ka ko e faʻunga ia ʻoku ta fakaʻakiʻakimui, ʻe anga hota tala ka ko e fakaʻosinga ʻaho, ta polepole ai. He ko ʻeta fānau tama ke hoko ia ko e mana, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e mana pē ʻi he fakakaukau ʻo e Tonga ʻi hono ʻaho ka ʻoku tānaki atu ki ai, mo e fakakaukau ko ia ʻoku ta muimui ai he naʻe kau ʻa Siona he fakakaukau muimui ʻa e motuʻa ni, ʻi heʻene moʻui ʻaki e fanga kiʻi lau ʻa e himi, hangē ko e 531, ʻoi naʻe toto ne mahua, naʻe pehē naʻe pau pē ke ne fanongo he hivaʻi Uēsilī, he taimi lahi faka-Tonga, pea hopo ki malaʻe ʻo fai ʻene ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku tau polepole ai, pea mo e toenga māmani. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakapapālangi ki he tangata ko eni, kuo ui mei he ʻOtua ki ʻitāniti, ka ko e tangata ē ko e fānau tama ʻa e haʻa, pea mo hono toto he fonua ni. Fakafoki atu, Lehaapoto. Mālō e Tupou-mo-Lotuma, ko ʻetau tā ʻi vā ē Pouvalu, ka ke fakaʻosi ʻetau polokalama mo fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa mei he Loʻau. Mālō. Ko e Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻa tautolu ʻo kau ai ʻa Jonah Lomu ke nau fai e fuʻu ngāue ko ia ʻi he lēvolo fakamāmani lahi? Ko e tali ko ē ki ai, he naʻe ʻi ai pē ʻa ʻetau fanga kui ʻi onoʻaho, naʻa nau fai e fanga fuʻu ngāue lalahi pehē he tahi moana, ʻo fai atu ʻenau ngāue ki mamaʻo atu. ʻA ia ko e tali ʻe taha. Toki kau atu ki ai mo e ngaahi meʻa naʻa ne ako heʻene moʻui, heʻene tupu hake. Ka kuo ʻomi ai ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻe Lehāpoto mo Tupou-mo-Lotuma ka au, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ki heʻetau vaʻinga ʻakapulu. Ko hono moʻoni, ko Jonah Lomu, naʻe tupu hake ia ʻo fai hono teuteu ʻi Nuʻusila. Ko e fehuʻi, hangē ko e talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma, ʻe toe lava ke fanauʻi ha kakai pehē ʻi Tonga ni? ʻIo, ʻoku ou tali ʻio ki ai mo Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku ou tui ko e vaʻinga ʻakapulu, kuo taimi ke tau ngaʻunu ki ha foʻi tuʻunga ʻoku tau teuteuʻi pē ʻetau fānau ʻi Tonga ni. Tamaiki pē ʻoku nofo heni, kau faiako pē heni, kau poupou pē heni. He kuo ʻosi talamai ʻe Jonah Lomu e akonaki ko ia ʻoku malava e Tonga. Naʻe tupu pē ʻa Jonah Lomu heni, naʻe ʻi ai hono taimi heni. Ko ʻetau fānau heni ʻoku malava ke nau aʻusia ʻa e faʻahinga lelei tatau. Ka kuo pau ke teuteuʻi kakato kinautolu ʻi muli, pe ʻe teuteuʻi kakato kinautolu heni. Ko ʻetau kei fai ko ē ʻa e meʻa ko ē ko e ʻomai ʻa muli mo e kau vaʻinga Tonga ke nau fai ʻetau vaʻinga mo ʻetau fakafofonga. Kuo tau ʻosi, mou ʻosi meaʻi pea ʻoku ou lave au ko ē ki he ngāue foʻi meʻa. Sai. He ʻikai ke tau lava ʻo fakavaʻingaʻi kātoa ʻa e tamaiki muli, maʻu ai pē, maʻu ai pē, kae ʻikai ke kau ʻetau tamaiki. Tau ʻai ange leva e foʻi tafaʻaki ʻe taha. Tau teuteuʻi ʻa ʻetau fānau heni. ʻOsi ʻa e ngaahi taʻu teuteuʻi pē kinautolu, ʻalu ʻe ʻalu ka tau teuteuʻi ke tau sio ange ai ki ha foʻi ʻīmisi foʻou. ʻI he fangatuku ʻoku ʻoatu ʻa ʻeku kaungāmamahi mei he pule lahi ʻo Loʻau, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, kae ʻumaʻā hono tokoni, Palōfesa Taleki Fīnau, kae ʻumaʻā e kotoa e kau poate, pehē ki he motuʻa ni, mo Tupou-mo-Lotuma mo Lehāpoto mo e toenga Loʻau, ʻemau kaungāmamahi atu ki he fāmili ʻo Lomu pea mo e fonua, pea mo ʻemau fakaʻamu ʻe hoko e tōtau ʻa e tangata ko eni ke tupu mei ai ha ngaahi huli moʻui ki he fonua ʻi he kahaʻu, ki he sivilaise fakakalāsika ʻa māmani. Mou meʻa ā, ʻofa lahi atu. Ei, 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 Lavematāfoe! Ei, ei, ei. Oi, lolo.